tengo una taza. Y con esta taza vamos a seguir practicando algunas frases y oraciones con el sonido de la T. Ta, te, pi, to, tu, que ya lo hemos practicado. En mi taza voy a poner una tele, porque esta es una taza muy grande. Y vamos a dibujar una tele con su control remoto. En mi taza tengo una tele. ¿Qué otras cosas podemos dibujar para poner adentro de esta taza que es muy grande? En mi taza puedo poner una tortuga. Y con su colita, sus patitas y sus ojitos. En mi taza tengo una tortuga. ¿Qué otra cosa podemos dibujar adentro de mi taza? Podemos poner una tapa de bebida o una tapa de una olla. Vamos a ver. Una tapa de una olla. O una tapa de una bebida. ¿Qué otra cosa podemos poner en esta taza? No sé qué más podría ser. ¿Qué más podría? Una tiza. En mi taza voy a dibujar una tiza de color amarillo, una tiza de color verde y una tiza de color morado. Mi favorito. Veamos qué cosas tengo en mi taza. En mi taza tengo una tele, porque esta es una gran taza. En mi taza tengo una tortuga. En mi taza tengo dos tapas. Y en mi taza tengo tres tizas. ¿Dibujamos algo más en mi taza? ¿Qué más podría ser? ¡Ya sé! Podemos poner un tenedor. En mi taza tengo un tenedor. Entonces, veamos todo lo que dibujamos. Tele, tortuga, tapas, tiza, tenedor, adentro de mi taza.